Yo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbari wuro komen darta kilala ñami doro. Dimanche kana ka video ke ka ñoo hake bulandi ka ñoo solondo la ka ñoo makoy. Yo koy nga video do ce kunun ko misafa doron kunu doron bari mbo comme wo mu cibaro meran ka futan ma doron wala na ngo video ce bar dalta kela dimanche yo wajin kamala ka dan hansa mbetem bo minto ni jibe kita video jina ka abonnement ke hansa ba mol dan nawla hansa ba dasar ne domandi donc wajin kamala bado no ne ko ma ko be nata bi wala mu commune ala programme be nyaadile anyanda tala nyaadile fana aning population nyanda kala nyoy nyaadile anim feŋo ko soto je ani mero fana ni mol ñanta kala ñoy ñaadile yo ni tata jibe ko commune wala mu feŋo min timi yana ko mobe denta la mobe denta feŋo min na ka fo le commune wo deŋo min fana kete feŋo min na minu denta la wallel moti mol min yana ko be o commune o ñin kono wallel taamu yo wala fana nata mo cika mi ya lon ko yolo tambindi ya cika ya tombo mol kono ka tombo nyaadile nyaala kessa wana fanna la wala ka taw ka fole wote mu nyaala kessa wana ti wala fanna kana wakti ka dron ka fay say digitetel la yenna nyin komino ni ya nyaton ka yanye ni ya nyaton ka yanye ala muna fon min ba kono ye fere be katanye ya maranye pour ku kana soto pour ko komino mol si fanna fa no ala nyame baro fanam wala fon mona fon ni maranya ni fanam luwa la bije luwa mi ya lonko woka bona masa kundale wo luwa ni wo mero nyanta kala molati ka wo luwa ni fo moliye anen fanam ka moli keri ndi wo luwa ni na kanyi tandilo ko nin ku ketal komino ni kono luwa min be lare akuna tolo wo mi ngi neti voilà bara tani mero nyen fana ba marali molle la mol minni ya lon ko e bala commune nyen kono bara ta fana mol be marali ngat la mi ya lon ko le kata sous préfet wala préfet wala be marali la fana na yo wo mero nyen e ba do ko la population nyen ne voilà donc bar sambe tembo minto commune ani tani de kala fende de fion bi ya lon ko e ko population n'yanta contrôler là et qu'a fait le contrôle citoyen ala contrôle ni fana mol mu ni ko fait ni à travers quelle commune nyento mairie nyento population n'yanta bol akalamale parce que kodo bi bidi population no kodo lam do kodo nyinde dépenser la nyami a kodo nyinde dunde nyami fana population n'yanta akalamtala bara population nyi fana kalamuto fana wakata ko conseil fana nyanda kala mollati bin yana ko nyanda tan la commune wala mairie ni population tema voilà kodo mi yana ka betar laje ni e ka fami budget ni abe hôtel population ni e droit sotale kata kama beje ko afole orientation budgétaire kodo nyanda sa mandile nyami parce que e ka kodol dila masakunda ka kodol dila kodo mi yana ko e ka faye dotation wo dotation nyina atara kanya milliard moins ning sey ani million kemenani ani million talulu ngina wala kodo mi yana ko nyanta dila commune la nim ville la ba ni tata jube o commune la ville mi yana ko ye sembo soto wo kono yo ni tata jube mi yana ko ye sembo soto wo kono wala mu matamuti ataba ko jama sotlale anin kolda wonin kafril anin keur masar wonin tinki ha wala mu commune le minni yalon ko ban mo sa dalon collectivité le minni yalon ko wonam yolu sorale bake ko do ni ne fana pour que ko do jama ni sikay sadila bala sin lon ko commune fana ata fana fendi fion bi yalon ko masakundaye bunda doli cikala aye bonde afambulu aye samba commune do pourko wo bundal mi ya non ko masakunda sanje pourko wolse nakino bage population nyina
o bundal wolle mu jumante e ka hami environnement wolta ko na wulol bolel kono anen fana nin na bankol fana bolo kono ha donc no wulo nyim fana moni o sabu ka ko na mona fond le bije mona fond mi yalan ko mero ni nyanta lola nya akko ni nal fana anin population e bo nyolo ko kalama mimmu fenko e comment dire wulo ni na fate pour ko population ni fa sa afan na falo je anen fana fion mi yalan ko e ka fa e ko jata kende ala fanna la santé wo fana say masakunda ya cika aya di communal lella ani merion ala diole la aka kodo min cika aya di la wo kodo nyinto merol ka kodo boro sa wolto ye samba ye teke fanko tato do mi yalan ka kata hôpital konati ani ni poste de santé ani action sociale wala montiko ko momo ni ayatara kula te kan ko mi yalan ko ejikta nyum ko mero si ma koy no jela ko puñin to batoye badu isi wul no leyta mero nyin ka yela hajo fay hani woto min bebul woto ni citoyen yenyin droit so to leyta mero feji ayefu oto la bari ata essence kele ya kono de e fond be essence ni sanna nen gasoil ya san ya cha kono ayef wala yetere hajo tamandala yana ya ci ka yalon dala place auto population yo citoyen yo droit ni sotle ani jeunesse wala mo fondin kewol la ni balkandin do mi yana ka kata football ni da ni tournoi masakunda o fana ci kala di commune la akwa se fondin kewol al si mako wala tan ko do ni masakunda ba ci kala ba la commune minna ani mere minna wo kodo nyen katragel kodo mi yan ko nyen tadi la fondinke wala mi yan ka katela balkani do dina fannata imama wate ka fa le tournoi du maire sans nyen to organiser la esporol ani loisirol yo ni bol fani ado la fanna la culture ado du laud la ni ada ko latal kam mi ya lonko alnyanta kella ko mi yanon ko nanyon kwendo talu alinyon kuto malu wo fonan budget bi le kodo bi le mi ya lonko masa konda ka di communal la pour ko si bonu ma ko no je nyami anem mo fen e ka homi l'éducation nationale wala mu nyinti ko kon nanyen karandiro ni fana masa kunda e kodo mi yalan ka di nyon communal la aka fendi ni le fon mi ya lonko e nyanta wole kala école to e bo fourniture sannale wala ye fanko ki atodum ye école clôturé ka école ka muro kala wala ka classe bonulo ko mino nyanta wol be fana fonni kel parce que kodo min dila masakunda ka bulanda kon bar kodo nyimi fana masakunda ka di ala dio nyi fa wala mu ko communal la waro nyoto yalan communal be man kanya yo san commune ala waro nyi be nema be temberi nyami masakunda ka kodo nyi nanga mo ci ka di ala wala nyama voilà niatara commune de wala mo ala budget to wala bakela niatara commune bala mo e be ko di bal sekala pasaka wala tare voilà anim planification mais wala mo organisation e be commune min kono ka la cour ni ke tembendi ka sambandi nyala muya lon ko dal vraiment be nyi nyana pour que population mo si tranwa kono taranya nyimma kono ani l'aménagement du territoire wala mu nyinti ko parfois ese modje la mi alon ko abe commune kono akala fta terrain wala akala to la mi alon ko akala fta ka tolo kiji kono mairie ni na fana commune ni na fana yo droit ni soto kata ka délibération jamari yo niye ani urbanisme wala mu nyinti ko na lo nya banko kan wala mu nyinti la fta do ko e comment dire ka bonu lo cordanye lo e nyanda lo la banko kan nyami commune ni fana be wala programme ni ko encore ngajele bari eto nyon commune lo minni alon ko masa kunda ka kodo le ka mi fond de dotation o fond de dotation ni masa kunda ka di la o programme le ko parce que masa kunda ni programme le ka fnyoma ana tika ka fendi le fon mi alon ko c'est un programme le kenoje parce que ngajele ko no commune do bi je minni alon ko na mate bulu fon mi alon ko si fanna faade
wala na mo sakunda ni fento mala cika ala ndo ko bunda to mala e cika ko mero le sang al final ni ndo ko anna la population se nek no la nyam ñola ñame bar ni alba do ko lambe fenna cika la mi ko kodo mo nga cika nga dial kodi wo kodi mba cika la mba e fem ko ni dilal e do ko bunda mbe fendi la fon mi ko sa ken wala ñami hôpital la fannala mo karandiro la fannala mo ciosano la fannala mo fannin ci wala football la fannala mo wala kata ni milliard mo wonni sewti million keme nana million tan lulu ma sakunda wala cika pour ka janjandi communal ni mi fonko communal tema Sénégal banko nyinka ko di tata jibe bi metem momento wala mo fendi fam mi yalon ko e communal nyanda so ba ni tata jibe bi o fɛn min y'an ko y'a di commune la commune ni ye min soto je population ɲanta kalamtala de ni population ɲanta bolo ɲola ko kalamale ko kolo ñin de min y'an ko anata ndalla ñin commune to ananga mo mujinati ni lumina fana e be sila pour ka kolo ñin ka dépense ñani ni lumo min na fana e ba kacala population yi droit sot la kataje adu ni ya kacaye bande ko benni nangam karendu lajal bay nangam karendu lajal e ba be safala kayto bal o kayto ni population yi droit sot la citoyen droit sot la ay ta mero feja kayto ni nanga tanga photocopier ay trabo ayo say footballo e ko ni nangam karenam wala footballo be wobe na footballo ciosano ni nangam karenam wala be na fudo na ciosano yendo sai ekolo ni nangam karenam ni na badu naje e ko jada kendela fanna ka borol sam e ko nyina badu naje population nyanta be kalam talale ba ni tata je lumo minna ibe la moyro la kala de ida question boy la de population citoyen ida question boy ibe la moyro la kala de parce que ta fanande commune nyintema conseil le bidje conseil ni fa o fana ni droit so de kany fa population e ko commune nyaabe tembo bindo e o droit ni sotle yo barata ni fonde dotation ni fana badono e atamo fele de fawmi alonko anin afan ko nyin kanal akana nyami masakunda ka fo glawd la mimbe kala je masakunda la ka fo e be ko wolu na ya dépenser o nyama masakunda ba fle ni nangam kare wadu najanne ni nangam kare wadu najanne ni nangam kare wadu najanne atana tollel kana voilà donc ana tollel kana donc mi ya lon ko vraiment dal e ba kala lo nyama donc ni contrôle mi ya lon ko citoyen nyanda kala wala ne ka fo le contrôle citoyen population momo yenyin droit so le commune kata nyami ya long e le commune fana kodo wi mije ya long ani fana ya dépense nyami a kayto ni ye droit ni to ya soto voilà ye droit ni soto le ya soto donc ani fana registre bije registre min ya longo e ka fo le re commande des PV wala mo procès verbal ni réunion keto commune ni to e ka safaro te kayto min bala citoyen yi droit sotle ba don kata ka jinin ka jinin ka anya o droit sotle wala mu ñindi ko na ba kala commune de population ñanda la kalamal mero ni population ñanda bala ñoo kalamal bar fana atani commune mi ya lonko na e do ko ke sate to commune ñanta kala balla ko ñin do ko ñin commune le dindo ko ñi o mi fera la droit matérialiser les œuvres de la commune ni classe bunlo et ça fait cette classe comment dire ce bâtiment est construit par ko ñinde commune le ado ko ya matérialiser bala ya tiabal ko ñin commune le ado ko il fera la droit la monte par le do ko fana population ñanta contrôler ne ko ba classe bunlo le udu carré eko simon boto jelle tataji ngin tol nangam jelle tataji population nyanta lon na population nyanta lola fanan ka kesi roke est-ce que e kenyen classo lo nyami est-ce que le malo nyati est-ce que mon simon nyin amaye ama fili wala ye few no sa est-ce que e man fili population nyanta bulalo be no man ka be contrôler ni ayatra ba ndonga nyina mutako comme massa konda few no nganyam mutako vraiment dal akaba kuyat kon magna nakki dal
yo bar fon fana bi je ko do fana bi je mu yana ko Masakunda ka di mo communal la e ka fole le fond de concours yo o fana mu ko do mu yana ko kana communal do bar wo ko do nyim fana ni hadi communal la communal molil kasi ya jube sate o sate solo min bela solo kando mi yana ka bela ka ko do nyim bonde ka o dundi woto ha man kono e ko de lo talo de vraiment ko ji fon ko tije boro tije molbe ke jarano je wala man kono de ko to e solota ni machine nyo jurlawn mu fedde fi on mi yanon ko dran sa te mulbe solar ngana sola kande ya ko do nyin tika ya tika yo de ndot akodo buka keno komino nyin sa te libedo bar sa te min yanon ko sola kandi bela solo mi yanon ko mo nyanta o jarala kot ya kodo nyin tika ya de ndot fondo concours wenyen kamala kodo dol nata jele minni yalon ko e gafadande fonciel wol bem kodo lenti ani pakasel nyolo wol fana ko nga fa nya wol fana be dépenses prioritaires dépenses minni yalon ko ite bayino la ko melo tanya nyento wol ka bula wol le kunna o ko bula kunna bar woto mi bokko e mero nyembul ko mi nga fa le nyame ko auto mi yalon ko abo population bele service wala nim ko kolamboyte kan ye sa to soto wala ko kolamboyte ke yentala dulaminto ye ñun droit soto l'état mero fede kayen fu woto la bad mero nin ata essence o sannede ata gasoil o sannede o ifona bo sanne yake woto ñin kono yeta yela hajo to potana yana londi ala place o bare kana ñin ci ka fanan ka fa ko woto lo muy yalan ko mansala wotolo mo min diya tan nyam bole kala jannim binala nem mun ketala mansala yolo hani ko ida matante min diya tete ni o tiala samanin do murtuna wata sot lako walla sikile ko ala ko ya do fana boy fananka encore muy ya non ko nyanta ataman la wotola ilo ha jo nyim fana ina tinya donc comme il a fallu ñami ko budget de budget et ka mi le budget participatif o budget ñim fana comme il a fallu ñami o fana be do ko mu ñalan ko ata bayino la ça des travaux prioritaires mu ñalan ko ata bayino la o budget fana bolel ko donc atani mero be ñi Sénégal banko ka ni projet ñi soto ila fonkol ñi kono to do ila communal ñi kono projet ya soto donc mero ko do min nata je e ka 10% na soto je 10% wala min de ni 1 milliard la mo ete million kemo be bu talti ni million mu wili mu wona muy tatige donc fond ni yalon ko e kana Masakunda ay fonko communal ñi kono to commune fana ay ñin droit ñin sotle mairie ñin droit ñin fana sotle minni ya lon ko e bala commune ñin kono minna ka kata étudianti ay ñin droit ñin fana sotle ke makoy comme éducation ñin na fannada ke makoy mona ne akara étudiant ne le moni atra de la coulé batane commune ñin droit sotle na moyon babulu ay makoy pour ko ici la karam ñin e sa sambano ñami voilà donc ne tata jube commune bi atamu fene de miyano comme nga fane nyami ko mero le ka gérer o mero nyem fana adama bu ka gérer bar additionnel bala wala no man ko lel bala miyano ko nata mantra je wolel betal laje mal niwo wala final bi ji aseni lonko ka mi o conseil ni am wala mu ya marlati kana se ka kacha bari nin délibération be kala lulu wala bu jende non ko kata de muy yalla ko mo nyanda sire ka kacala ta foy ko ñi wala salon ko population e droit sur la kata sidi ke la moy ka ñi le ndiro ke ñi na ka fon to la di few mi yana ko Masakunda ka dina ka fenke ñadina aka dépense ñadina o fana wato la bala ne o wato ñi fana sita ni tara je fana mero dol ka foy ko ani nga ñoron la folo kula ba ko to de ko fana de kula ka traw ko wala biton sañ kanyen fale ko be tembo mi do commune wala mo ñinti fon feni à travers commune ni nokono population ñanta contrôler dalé et ka fole le contrôle citoyen
o mi yalan ka enta contrôle parce que mona fon be je mi yalan ko masa kondala ta dila abuka dila fen koten kama naman ke population no solo ninde parce que masa kondala do final sindije be siri wole je mi yalan ko kapro ka masa kondala do ko do le kiai parce que ingere ko be tembo min to bi pour que ko cool be ni ke be jurbi de la clé ya ja ko manke développement di c'est un niveau développement que la messi ma ko développement do ino nyanta tala nekri ñu al kal son mol fay ñoka al kal hakkilol fay ñoka kal hakkilol fay ñoka kañu len diro je ka ca pour que vraiment le tanya fana sigi ñano ñami bar mer clé manin droit ñi soto ka fonta la mer ya la mon diata ñam bola kala ni ayo ke fana badi wono e ka famille courrier on courrier wala mi be safaro kala ko ñañi ko na kañi tan ko ton la ñi mero ben fe ñame mandar tra ñañi mara e ka famille abus d'autorité wala mu ñinto ko anyanda ko sambala ñama be ke sambao ñama ni alima katiana nal ya katia kuma régler noje afana munu ba fana ye santola albeni model male ka famille les comment les défenseurs des droits de l'homme albo wo mi on be ko molla ñantolu ka kantari la albo wol contacter la ni on kuma régler nga fana hiérarchie wala monti mi ya lonko mulu mi ba afana ye santola ali wol contacter ko mero ñebe ñamin ala ko melo ñun kono wala la circonscription ñun kono badum ina kuma kawande ma muy samana bi pour que salon ko meno wala mairie ñi aka fonctionner ñami anim fana mo ñande tarla ñami anim fana mero ñi ñande tarla ñam mo le ñami anim fana fond kana je mo fond kana je population ñanta lon na le mero fana ni population ñanta bolo ñolo ku kala male wala yatena nga ñem programme ñi samana badu no andal badi malam kala bla dopé mbor inshallah fo silado